5 sampai dengan 41. Pada hari itu, waktu hari sudah petang, Yesus berkata kepada mereka, bertolak datang. Mereka meninggalkan orang banyak itu, lalu bertolak dan membawa Yesus beserta dengan mereka dalam perahu di mana Yesus telah duduk, dan perahu-perahu lain juga menyertai Dia. Lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat, dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu, sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu, Yesus sedang tidur-tidurikan di sebuah tiang. Maka murid-muridnya membangunkan Dia dan berkata kepadanya, Ia pun bangun, menghardik angin itu, dan berkata kepada danau itu, lalu angin itu reda, dan danau itu menjadi teduh sekali. Lalu Ia berkata kepada mereka, mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya? Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, Siapa Allah itu sehingga angin dan danau itu pun taat padanya? Demikianlah adegan tablo dari kami kelompok 3.